بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وفهما وتقى يا رب العالمين. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, ahlan wa sahlan kaniyu katan. Ha pagbalik sin pangadjian sin kitaniyu ha parihalan fiqh. Damikkiyan كل عام وأنتم بألف خير. عيدكم مبارك. Eid Mubarak kaniyu katan. Insya Allah Ta'ala, tahun-tahun ha lawm kitaniyu karayawan iban sihat dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Jari niya, magbing kitaniyu pa pangadjian salatun nafl, manga sambahayang sunnat. In sambahayang sunnat, bang natu' katumtuman biyahagi' natu'. Awn sambahayang sunnat, تسن فيه الجماعة, siyunnat in jamaahun siya. Sambahayangun siya jamaatan. Awn yan isab sunnat, bukun sunnat in magjamaa kaw dayn duun. In sambahayang sunnat, amu in bukun siya sunnat jamaahun, nabahagi' nagduwa. Awn sunnat pagtawagun tabi'a lil fara'id, amu in miyamagad-magad ha manga fard. Amu na in naka natu', amu in manga sambahayang rawatib. Amu in laung niya qabliyatan iban sin ba'diyatan. Na in qabliyatan iban sin ba'diyatan, naubus natu' na bichara. Awn dayn kanila muakkada. Awn dayn kanila ghayru muakkada. Na, in yadtu di' taniyu na balikan karna' naka natu'. Ha dum ini in pagbicharahan natu'. Amu in manga sunnat غير تابعة للفرائض. Amu in wala' siya miyamagad-magad ha fard. Butas. Kung sin biya' manga qabliyatan iban ba'diyatan, miyamagad-magad siya. Na awn yan sunnat, غير تابعة للفرائض, wala' siya miyamagad ha fard. Awn kandili. In wala' miyamagad sunnat, nabahagi' pa nagduwa. Awn sunnat pagtawagun ذات أوقات معينة. Amu in awn tuud waktu niya, suku' niya. Waktu, ta waktu amu in tartantu kaniya. ذات أوقات معينة. In pagtunay kaniya awn tuud waktu, siyuku' kaniya sin sara'. Awn yan isab sunnat. Sunnah mursalah mutlaqah. Amu in sunnat wayruun waktu niya, ku'nu-ku'nu mu hisambahayang, manjari, ayaw sadja ha waktu amu in miyakruh. Ayaw sadja amu in ha waktu amu in miyakruh sin sara' in pagsunnat dayn. Tagnaan ta dayn di ha amu in sunnat, wala' siya miyagad ha fard, sarta' awn waktu tartantu kaniya. Unu na man in manga sunnat yan? In kiyasulat ku dayn di, biya' unum. Awn sunnat pagtawagun tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid. Awn pagtawagun al-witr. Awn pagtawagun salatud duha. Awn pagtawagun qiyamul layl. Awn pagtawagun salatul istikharah. Salat al-istikharah. In manga sambahayang ini, wala' siya miyamagad-magad ha fard. Butas, nakabutas. Sarta' bukun sunnat in jamaahun mu siya. Bang mu siyambahayang jamaa, wayruun da isab sa' in kaibanan. Naam. Tagnaan ta muna-muna dayn ha pagtawagun sunnat tahiyatul masjid. Amu ini. Unu in hati sin sunnat tahiyatul masjid? In sunnat tahiyatul masjid, mayta' duwa jamaa? Duwa jamaa ha lawm sin masjid, di' manjari. Bang awn jamaa hambuuk, di' manjari magpatindug jamaa in hambuuk. Tayyib. Magbing kitaniyu mari pa tahiyatul masjid. In hati sin tahiyyah. In hati sin tahiyyah, sasalaman. Sasalaman. Greetings, manga Anggalis. Tahiyatul masjid. Hati niya sasalaman mu ha masjid. Sasalaman mu ha masjid. Na. Sunnat ha tiyap-tiyap makasud pa masjid. Di' pa siya makalingkud, sunnat in sumambahayang siya duwa rakaat. Sunnat in makasambahayang siya duwa rakaat sakahaba' siya sumud pa masjid. Sa' in sharat, subay siya di' makalingkud. Subay siya di' makalingkud. Bang siya makalingkud, bang siya makalingkud, malawa' na in kasunnat, malawa' na in sunnat tahiyatul masjid. Malawa' na in sunnat tahiyatul masjid. Naam. Unu in dalil sin sunnat in sakahaba' kaw makasud pa masjid sumambahayang kaw duwa rakaat? Unu in dalil? Nasabbut ha hadith ha Sahihul Bukhari wa Muslim. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila makasud pa masjid, atawa kan sumud pa masjid in hangkatau dayn kaniyu, فلا يجلس, ayaw na siya limingkud hangga siya makasambahayang duwa rakaat. Unu in sambahayang niya yadtu duwa rakaat? Amuna in pagtawagun tahiyatu المسجد. Sasalaman niya ha masjid. Na, sibu' da in sud niya sumambahayang fard. Fardu in sambahayangun niya. Atawa kan sumud siya sumambahayang sunnat. Basta siya ngiyanan da simud pa masjid, sunnat, hak niya in sumambahayang duwa rakaat tahiyya, sasalaman niya pa masjid. Na, sa' kabalikan ku salawat, subay siya amu in di' pa makalingkud. Adapun, bang siya nakalingkud na, pagsud niya pa masjid, ampa siya nakalingkud, malawa' na in sunnat tahiyatul masjid. Malawa' na in sunnat tahiyatul masjid. Na, in hikaruwa niya, mari kita. Dayn ha manga sunnat, amu in awn waktu niya, tartantu kaniya. Amu in sunnat pagtawagun salatul witr. Salatu al-witr. In piyaghinang natu' sin amu in Ramadan yaun. Magwitr kitaniyu. Muna-muna unu in hati sin witr. In hati sin witr, ghansal. Ghansal. Awn shafa', awn witr. In shafa', amu in awn limang, duwa, upat, unum, walu. In ngan niya shafa'. Adapun in amu in umbul ghansal, hambuuk, tu, lima, in ngan niya witr. Hangkan da siyapahan sin Allahu Ta'ala, والشفع والوتر. والشفع والوتر. In pagwitr, sunnah muakkadah. Sunnat muakkadah, biyabugbugan tuud landu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan tiyawag in sambahayang yan witr, sabab tambulun mu siya sin hambuuk rakaat, gansal wayruun iban niya. Hangkan siya tiyawag witr. Na, in sambahayang witr, hambuuk ini dayn ha manga piyagbin, piyag-ubaya-ubaya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pa manga ummat niya, in papabugbugan tuud. Di' tuud papatinggalan katu'. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadith kariwayat sin Abu Hurairah radiyallahu anhu, قال, in agi sin Abu Hurairah, أوصاني خليلي بثلاث. Bin kāku' laung niya sin kanungnungan ku, laung sin Abu Hurairah. Hisiyu in pagiyanun niya kanungnungan niya, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bin kāku' laung niya sin kanungnungan ku, tu parakala'. Tu parakala'. Di' tuud papatinggalan kāku' salugay ku buhi'. Salugay ku buhi'. Di' tuud papatinggalan kāku'. Unu in tu parakala'? Piyamin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. قال: صيام ثلاثة أيام من كل شهر. Pagpuasa tu adlaw. Tu adlaw, ha lawm sin hangkabulan. Misan da kuman tu adlaw, ha lawm sin hangkabulan, piyagbibin tuud kāku' sin Rasulullah, in di' tuud papatinggalan kāku'. Na labi na in dayaw niya, bang mu siya'bu, piyasa'bu, in tu adlaw puasa mu, ha adlaw pagtawagun ayyamul bid, al-ayyamul bid. Amu in manga dum damlag in bulan atawa kan masawa in bulan. Pila in kasubangan yan? 13 kasubangan, 14 kasubangan, iban 15 kasubangan. Naam. Amu in sa'bu, in dagat laung niya bulagas. Taub sabab sin amun utungun sin jadhibiyatul qamar. Naam. Ha sabab sin amu in waktu yan mahalga', naam, siyunnat katu' in puasahan ta in tu amu in adlaw yan, 13 kasubangan, 14 kasubangan, iban sin 15 kasubangan. Naam, labi marayaw bang ta piyasa'bu in pagpuasa tu adlaw hangkabulan, ha waktu amu in nasabbut ta. Na. Na piyagbibiin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Isa. Hikaruwa niya laung sin Abu Hurairah radiyallahu anhu, قال وركعتي الضحى. Damikkiyan dayn ha manga piyamin kāku' sin Rasulullah, duwa rakaat duha. Masabbut na niyu, insya Allah ta'ala. In hikatū niya, وأن أوتر قبل أن أرقد. Iban piyagbibiin kāku' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in magwitir aku, ha di' pa aku makatūg. Magwitir aku, ha di' pa aku makatūg. Na hangkan da manga jamaa barhurmat. Na biyaksa na kitaniyu nagwitir sin Ramadan. Ayaw mu na tinggali. Miyahil na kaw sin Tuhan Rabbul Alamin magwitir. Ayaw mu na haman-haman. Tinggi, amu in hinang natu'. Karna' ini yan piyamimin sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaibanan riwayat sin hadith. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يا أهل القرآن أوتروا فإن الله وتر يحب الوتر. يا أهل القرآن, in hadith Sunan sin Imam Abi Dawud. يا أهل القرآن, ya kamu amu in ummat niyaugan sin Qur'an, hati niya kitaniyu. أوتروا, pagwitir kamu. Pagwitir kamu. فإن الله وتر, sabunnal tuud in Allahu Ta'ala witr, tunggal siya, wayruun limang niya. يحب الوتر, masub siya sin amu in pagwitir hinangun natu'. Hangkan da. Bang in kaawnan mu di' magwiwitir, naam, misan siya sunnat, mabugi. Sabab in siya sunnah muakkadah, dakula' in karayawan sin sambahayang witr. In waktu sin sambahayang witr, dayn puas sin Aisha, sambil pa pagguwa' sin fajar, waktu pa sin witr. Puas Isa magwitir kaw bilang. 10 magwitir kaw bilang. 100 bilang. 2 bilang da. Sambil ha di' pa gumuwa' in fajar sadiq, bang awn pa waktu, manjari pa kaw magwitir. Manjari pa kaw magwitir. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى أمدكم بصلاة وهي خير لكم من حمر النعم. Sabunnal tuud sabda sin Rasulullah, in Allah subhanahu wa ta'ala dihilan kamu ibadat sambahayang, labi in dayaw niya dayn sin unta' pula. حمر النعم. Unu in unta' pula? Amu in unta' sahalga'-halga' kauugan sin manga Arab nakauna, sasakatan niya. Bang mari katu', masasakatan amu in mamahalga' yan. Amu in manga Lamborghini, laung nila atawa kan manga sasakatan amu in mamahalga' yan. Naam. In sambahayang yan, dihil kaniyu sin Allahu Ta'ala, labi dayn sin amu in unta' pula, وهي الوتر, amuna in sambahayang witr. Halgai niyu tuud yan sabda sin Rasulullah. Sabab in yan hadiya kaniyu sin Allahu Ta'ala, labi in dayaw niya dayn sin amu in sahalga'-halga' sasakatan sin manga Arab, amuna in unta' pula. Ampa kita baytaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang dayn lisag pila pa lisag pila in waktu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فجعلها لكم ما بين العشاء وطلوع الفجر. فجعلها لكم فيما بين العشاء إلى طلوع الفجر. Biyutang sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabda sin Rasulullah, in waktu sin sambahayang witr, ha antara sin Aisha, puas Aisha, sambil pa waktu sin fajar, waktu yan, waktu sin witr. In waktu yan, waktu sin witr. Unu in labi marayaw? Waktu sin amu in witr. In labi marayaw, alalun mu siya pa hinapusan sambahayang mu sin dum. Delayhun mu siya. Alalun mu siya pa amu in Hinapusan sambahayang, sambahayangun mu sin dum. Bang in kaawnan mu magtatahajjud, magkiqiyamul layl, in labi marayaw, sambahayangun mu in witr, hinapusan sambahayang mu sin dum. Sumagawa', in yadtu, bang in kaawnan niya, matantu niya makabati' sin dum. Sa' bang in kaawnan niya panunug, bang makatug, lanyap in dunya, wayruun tuud hanawun kaniya, di' tuud magpakabati'. In labi marayaw, hitunay niya in witr puas na man sambahayang Isha. Puas niya magsambahayang Isha, bang in kaawnan niya di' niya matantu, makabati' siya sin dum magtahajjud, magqiyamul layl, labi marayaw in hitunay niya, puas niya magsambahayang Isha, puas niya magsunnat, khataman niya na magtuy sin witr. Na, na bang siya nakabati' pa sin dum, bayaan siya tumahajjud. Manjari na, tumahajjud siya. Misan siya nakapagwitir na panagnaan. Naam, tumahajjud siya pila-pila rakaat in kabayaan niya, ayaw niya sadja balikan in witir. Karna' in pagwitir hangkarum makaminsan da. Di' manjari mahinang duwa. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا وتران في ليل. لا وتران في ليل. Wayruun duwa witir hangkarum. Buk sadja. Bang kaw nagwiwitir na sin puas Isha, ampa nakabati' kaw nagtahajjud sin tungan dum, ayaw mu na balik in witir mu. Amarahi na in witir na kaw na yadtu, tahajjud na sadja kaw. Naam. Sabab bang kaw nagwitir nagbalik, na bukun na witir, matambul na isab, bukun na kansal, na kumuddan in bihan. Na hangkan da. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith, Sahih Muslim dayn kan Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خاف ألا يقوم آخر الليل فليوتر أوله. Hisiyu-siyu in mahanggaw di' siya makabati' sin dum magtahajjud, فليوتر أوله, magwitir na siya magtuy puas sin Isha. Bang niya di' matantu. ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل. Sa' bang niya matantu makatahajjud siya sin dum, way pa dumatung in fajr, فليوتر آخره, labi marayaw in alalun niya in witir pa hinapusan. Labi marayaw in alalun niya in pagwitir pa hinapusan. فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل. Sabab in sambahayang tungay gisuk ha fajr, amu in sung fajr, مشهودة, siyasaksian sin manga malaika, hangkan da labi marayaw bang mu matantu ra in sambahayangun mu na in witir mu ha waktu yadtu. Sambahayangun mu na in witir mu ha waktu yadtu. Na, kabalikan ku salawat. In witir sunnah, bukun siya fard. Bang kaw di' makawitir, di' kaw nagdusa. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith dayn kan Ali radiyallahu anhu. قال النبي صلى الله عليه وسلم, aw dayn kan Ali radiyallahu anhu قال: إن الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة، ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sabunnal tuud, agi sin Baginda Ali radiyallahu anhu, in sambahayang witir bukun siya fard. Bukun siya fard biya' sin lima waktu. Sumagawa' in siya, siyunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, agi sin Baginda Ali radiyallahu anhu. Pila in rakaat sin witr? Pila in rakaat sin witr? أقل الوتر ركعة. In sababa'-baba' na, satiyu'-tiyu' rakaat sin witr, hambuuk. Amuna yadtu in minimum. Na, jari, hambuuk. Sumagawa', miyakruh sin manga ulama, bang in kaawnan mu magwitir, hinangun mu na tabiat mu hambuuk-hambuuk na sadja rakaat. Hati niya bang nahinang mu na tabiat, hangkarakaat na sadja in witir mu, miyakruh, di' kabayaan sin sara'. Sa' tayma'. Bang ha tayma', tayma'. Sa' bukun yadtu amu in hipahinang kaymu. Bukun yadtu in hipahinang kaymu. Unu in aqallul kamal? In rakaat amu in partangahan sin witr. In rakaat ha partangahan sin witr, tu rakaat. Duwa rakaat. Sambahayangun mu sumalam kaw puas sin duwa rakaat. Ampa mu hitindug in rakaat hinapusan biya' sin pagsambahayangun natu'. Hati niya butasun mu in duwa rakaat. Sumalam kaw ha ut. Assalamu alaykum warahmatullah. Assalamu alaykum warahmatullah. Timindug na isab kaw. Allahu Akbar. Hangka rakaat da kuman. Ampa kaw sumalam. Manjari baha' langkusun tu rakaat? Minsan salam? Naam, manjari. Biya' diin in pagsambahayang. Sambahayangun mu tu rakaat, magminsan hambuuk salam. Hambuuk da in salam bang mu siya liyangkus in tu. Tamam? Bang mu liyangkus katu, hambuuk da in salam. Adapun bang mu liyangkus in tu, limingkud kaw ha hikaruwa, nagtahiyat, ampa kaw timindug, piyanglangan sin sara', mayta', sabab sin umanggil na in sambahayang mu pa magrib. Dumagbus na in sambahayang mu magrib. Hangkan da nasabbut ha kaibanan hadith, لا تشبهوا صلاة الوتر بصلاة المغرب أو كما قال. Ayaw niyu paanggila in sambahayang witr pa sambahayang magrib. Na, tabiya' diin in sambahayang magrib, tu rakaat. In rakaat hikaruwa limingkud kita magtahiyat ampa timindug. Na bang bihan tu in hinang mu ha sambahayang witr mu, limingkud kaw hikaruwa timahiyat ampa kaw timindug, tantu tuud, dimagbus na in witr mu magrib. Hangkan da laung sin manga ulama, bang mu liyangkus in tu, naam, hambuuk sadja salam, diritsu, hambuuk lingkud, hambuuk salam. Hambuuk lingkud, hambuuk salam. Sumagawa', in labi afdal, amu in butasun mu. Duwa rakaat sumalam kaw, ampa kaw timindug, ampa kaw sumambahayang sin amu in hinapusan rakaat. Naam. Hati niya manjari in hambuuk rakaat, manjari in tu rakaat. Naam. Manjari sambil pa 11. Manjari pa 11. Biya' diin in pagsambahayang ta bang 11 rakaat? Tiyap-tiyap duwa rakaat, salam. Tindug. Duwa rakaat na isab, salam. Tindug. Duwa rakaat na isab, salam. Sambil maabut pa 10. Pag-abut 10, na hitindug mu ra kuman in last. Hitindug mu ra kuman in hinapusan, in yadtu jari sin sara'. Jari sin sara'. Naam. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, nahinang niya in nagsambahayang witr 11. Nasabbut ha hadith, ha Sahih al-Bukhari wa Muslim, dayn kan Aisha radiyallahu anha, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي ما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة. In kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, agi sin Aisha, magsambahayang siya witr, amu in ha ut sin Isha iban sin Fajr, 11 rakaat. يسلم بين كل ركعتين. Tiyap-tiyap duwa rakaat sumalam siya. Puas-puas sin duwa rakaat, sumalam laung sin Aisha, ويوتر بواحدة. Pagsakali laung niya, tammatun niya sin hambuuk rakaat, puas sin 10 rakaat hinangun niya. Na pag-ubus niya yadtu magsambahayang, in kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tumagad na bang. Magbang na, fajar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pag-ubus niya magbang, sumambag bang in Rasulullah, sumambahayang pa siya duwa rakaat qabliyatan sin fajar. Pag-ubus niya magsambahayang qabliyatan sin fajar, in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumulang-kulang siya hangkaray. على شقه الأيمن. Amu in tampal pa kid niya ini pakuanun niya, kumulang-kulang in Rasul sallallahu alayhi wasallam, humali-hali. Biya' diin in pagkulang niya? Bukun nagsasa'day atawa kan nagkukulang, sa' amuin nagkikid bihan, amuin ini piyararagpak pa amuin lupa' bihan. Naam. Pag'ubus yadtu ampa niya daakun in muadhin, ampa niya papakamatun. Bang yadtu magkamat, ampa siya timindug. In pangasubu dayn duun. Amuin pagkulang yadtu sunnat. Sunnat da isab in amuin pagkulang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naam, laung sin kaibanan manga ulama, naam, mahinang siya sunnat bang mu hinang ha maksud miyurul kaw ha limpa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hati niya bang sawpama awn kakitaan mu tau, puas niya magsambahayang sunnat sin fajar, kimulang-kulang, kid niya in piyakugdan niya ini, ayaw kaw imiyan, "Uy, mayta' kan?" In siya simingud ha kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' in kaibanan laung nila, bukun laung niya agad ha sunnat. Sabab laung niya in yadtu, kakahinang adat na sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun lamud niya pa amuin sara' amuin laung ta sunnat. Ala kullin, bang mu hinang, ha maksud, miyagad kaw, imupi kaw ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, mura-murahan tungbasan kaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, ajar karayawan dayn kaniya. Na, amu yadtu in ha tungud sin al-witr. In witr, in sunnat amu in hitunay mu sa isa-isa mu. Amu in isa-isa. In hikatu niya, dayn ha manga sunnat, amu in awn tuud waktu niya, qiyamul layl. Yan. Qiyamul layl. Unu in hati sin qiyamul layl? In hati sin qiyamul layl, amu in timindug kaw sin dum. Magtahajjud. Maumay pagpangasubu sin tau, unu laung in piyagbiddaan sin qiyamul layl iban sin tahajjud. Daran tuud ini pagpangasubu, tahajjud iban sin qiyamul layl. Wayruun da piyagbiddaan nila. In qiyamul layl, pagsambahayang dum. Tahajjud, pagsambahayang da isab dum. Amu sadja. In tahajjud, matawag mu siya tahajjud apabila in manusiya' yan dayn ha katugan simambahayang. Bakas siya natutug, mahuli tinggalan in pagtug, simambahayang. Indung tahajjud in pagtawagun. Mayta'? Sabab in hati sin tahajjada, ay tarakal hujud. Tinggalan niya in pagtug. In hati sin tahajjada. In hujud ha bahasa Arab, pagtug. Na bang kaw imiyan nagtahajjud, hati niya tinggalan niya in pagtug, simambahayang atas. Na hangkan da bang in tau bakas dayn ha katugan, ampa nag-ayil nagsambahayang, in pagtawag kaniya nagtahajjud. Nagtahajjud. Sumagawa' hambuuk da yadtu. In kamatunan niya, katudjuhan sin duwa parakala' hambuuk da. Na. In pagqiyamul layl, amu in sumambahayang kaw, tungay gisuk. Naam. Wayruun limit. Pila rakaat kabayaan mu. Bayang kaw duwa rakaat, pat rakaat, unum rakaat, walu, siyam, pila-pila in kagausan. Pila-pila in kagausan. Ayaw sadja kaw isab maglugus sin baran. Ayaw kaw maglugus. Amu in ganta' kagausan. Naam. In maglugus, amu in lunggusun mu in baran mu misan di' na kagausan, piyanglangan sin sara'. Rasul sallallahu alayhi wasallam nasabbut ha hadith. Hambuuk adlaw, simud siya pa masjid. Pagsud niya pa masjid, وجد حبلا ممتدا بين الساريتين. Awn kita' niya lubid hiyuhukut ha ut sin duwa hag sin masjid. Pagsud kiyublaan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakaasubu, لمن هذا الحبل؟ Kan hisiyu laung niya amu in lubid yan, hiyuhukut yan? قالوا لزينب. Agi sin tau laung niya, asawa mu sa. Hi Zainab bintu Jahsh. Naam. Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? قال مه. Hundungan niyu in hinang niyu yan. Hundungan niyu yan. Hubara niyu, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hipapahuban. Naam. Nangasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' yaun hiyukut sin Zainab? In agi sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, hangkan niya hiyukut in amu in lubid yan bang manga katu'. Sabab in siya magtahajjud sin tunga' dum, bang siya laulun atawa kan karuun, manggayunggung siya ha lubid yan manga umbug bat siya di' maligad." Hati niya tuyuun niya tuud, makatindug sin dum. Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "حلوه, ibut, puasa niyu. Ayaw kaw maghinang sin bihan, ma. Ayaw kaw maghinang sin bihan. ليصل أحدكم نشاطه. Sumambahayang in hangkatau dayn kaniyu bang kagausan sin baran niya. فإذا فتر, bang siya laulun, matug siya. Bang siya karuun, matug siya. Bang siya laulun, humali-hali siya. Bukun siya maglugus sin baran niya. Ayaw, misan isab siya qiyamul layl, bang kaw amu in ganta' laulun na, hali ka. Na, sabab bang kaw di' humali, lugusun mu na man in baran mu, arakala' magmula kaw. Na, biya' na sin amu in nagjatu dayn duun. Lungan namu'. Na manusiya' di' mabaya' matug. In kabaya' magtahajjud. Magtahajjud na jari na matug. Di' niya na mabulat in mata niya sin karu, in kabaya' niya magtahajjud. Iyanun sin manga tau, tug na ba kaw, watiun man kaw, ari. Subay laung niya, tabanun ta na tuud in waktu katan, way na pagtug. Na nagsambahayang na tahajjud. In imam mahaba' in biyasa Suratul Baqarah. Naam, dayn duun man nagtitindug. Haba' sin amu in biyabasa sin imam. Nagtagna' na in amu in timangguy na. Biha'-bihan na. Agun-agun maligad, maligad ampa isab di' maligad. Sakali dayn duun ha sa'bu nagbabasa, hinabuan nagbabasa, limagungkad na in masjid. Nagtakbir na in tau, in kaibanan nagpakaiyan na, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Mayta' na naglagungkad na, dimakdak kaw. Dimakdak. Pagtindug, na biya' tapak in busul ha lawm amu in tuktuk ini. Malaggu' na in sin tapak. Na sakarang bihaun, wala' na nakaguwa' pa masjid mayta'. Paglabay, paglabay laung sin tau, yadtu na laung niya dimakdak. Na maluman na siya gumuwa'. Hangkan ayaw maglugus. Bang uri' kakausan, ayaw kaw maglugus. Naam, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. In Allahu Ta'ala wayruun kaw piyawajiban hinang, bang bukun ha likusan sin amu in laung ta bihan, gaus. Na in salatul layl, in siya yan sunnah. Naam, in Allah subhanahu wa ta'ala nagfarman ha lawm sin Qur'an, قال الله تعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد. Dayn ha manga tingian sin dum, tahajjad, pagtahajjud kaw, ya kaw Nabi pilihan. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. Ganap ha karayawan mu. Bonus. Sabab sunnah. Bonus ha karayawan mu. نافلة لك. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ha sabab sin paglugtu' mu pagqiyamul layl, mura-murahan, hirihil kaymu sin Allahu Ta'ala in maqam mahmud. Unu in maqam mahmud? Amu in titindugan. Kawa ba katu', tuwan? Kutinggal, kawa. In maqam mahmud. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mabaya' kaw lumungug nasihat, dahan ini. In maqam mahmud, amu in darajat hirihil sin Allahu Ta'ala pa Nabi Muhammad ha adlaw akhirat. Siya in makasapaat. Katan sin amu in manga kanabihan, imibug ha amu in darajat yaun. Na wayruun karihilan sin maqam mahmud bang bukun amu in junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga sabab hikatukbal kaniya sin Tuhan in maqam mahmud, amuna in sabab sin lugtu' niya magtahajjud. Hangkan da bang kaw mabaya' anugharaan sin Allahu Ta'ala darajat sataas-taas ha adlaw akhirat, kansan kaw pagtahajjud, pagqiyamul layl, karna' in yan sahaya sin bariman ha adlaw akhirat. Naam. Ayaw taniyu kalupahan. In sambahayang qiyamul layl, sambahayang tunga' dum, amuna in sarayaw-rayaw sambahayang puas sin fard. Puas sin fiyardu kaymu sin Tuhan, in labi marayaw sambahayang amuna in sambahayang tahajjud. Rasul sallallahu alayhi wasallam, naasubu siya ha kaibanan hadith, Sahih Muslim, قال النبي صلى الله عليه وسلم, atawa dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, سئل رسول الله, naasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟ Unu laung niya in sarayaw-rayaw sambahayang puas sin fard? Unu in sarayaw-rayaw sambahayang puas sin fard? Jawaban siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال: الصلاة في جوف الليل. Amuna in sambahayang ha tungaan sin dum. Sambahayang tungaan dum. Amuna in labi marayaw. Unu in labi marayaw? waktu niya. Naam. Labi marayaw waktu niya. Amu in thuluthul awwal. Amu in panagnaan bahagi' dayn ha tu sin dum. Ini mali siya hangkan 12:30, 12:30. Atawa lisag 10. Naam, lisag 2. Amu in tug sin manusiya'. Hunnuk na in hula'. Wayruun na makakita' kaymu. Amu in labi marayaw. Labi na in dayaw niya bang mu siya pa sabtanun na ha waktu pagtawagun sahar. Amu na in waktu salingkat-lingkat. Amu in pagtatajalli sin rahmat sin Allahu Ta'ala. Sabab dum-dum, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala awn pag-ampunun niya. Dum-dum, hisiyu sin mangayu' kaniya kaampunan, ampunun niya. In awn hajat kaniya, hirihil niya in hajat. Na hangkan da. In biya' katu'taniyu mataud in hajat. Tuud sa kita di' mangayu' sin amu in sasuuk-suuk iban sin amu in satantu-tantu tuud amu in makatabang katu'taniyu amu in Allahu Ta'ala. Tungan dum. Sambahayang kaw. Pangayuun hajat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hajat mu. Dayn ha manga sambahayang amu in awn waktu niya tartantu. Bukun siya miyamagad-magad ha fard. Amu in pagtawagun sambahayang salatud duha. Amu na in sambahayang salat ad-duha. Amu in sambahayang salatud duha. In sambahayang duha, in duha waktu. Dahwa. In dahwa, amu in waktu pagsilak sin suga, pagsahaya sin hula', amu in pagguwa' naman sin suga, sambil pa luhul, manga 15, manga 5 minit pa luhul, in ngan niya yan duha. In ngan niya yan duha. Naam. In sambahayang duha, way pa adhan? Hangka minit? Way pa? Adhan na? Abangin na katu'. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. Talusun natu', insya Allah ta'ala. In salatul duha, in sababa'-baba' na rakaat, sambahayangun mu ha duha, rak'atan, duwa rakaat. Muna in minimum niya. Mataas, walu rakaat. In mataas, walu rakaat, sambahayangun mu siya sin amu in salatul duha. Salatul duha, matarrang katu'niyu, nasabbut ku na kaina in hadith. Hambuuk yan dayn ha manga piyagbibiin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' papatinggalan in amu in pagsambahayang salat ad-duha. Na, in sambahayang salatul duha, in duwa rakaat niya, mamarahi na yan, hikasarak kamu ha 700 kanuman luluatan sin baran. 700 luluatan sin baran ta ini. Adlaw-adlaw subay mu yan mahardika sarakkahan. Na bang kaw nakasambahayang na duwa rakaat sin duha, automatic magtuy kasarakkahan mu na in 700 kanuman. Na puas yadtu bang kaw makatasbih pa, maka-alhamdulillah, ma-Allahu Akbar, bonus na yadtu katan. Na tumtumun natu'. In anggawta' baran, in luluatan, siyasarakkahan sin ipun sin Tuhan adlaw-adlaw. Amuna in ginhawa-baran, di' siya insya Allahu ta'ala dukutan sin kayu ha adlaw akhirat. Sabab asal munaasal miyamahardika, dayn ha kabinsanaan dayn di ha dunya, in tanda' niya siya sarakkahan mu adlaw-adlaw, sabab sin duwa rakaat, amu in salatul duha. In sarayaw-rayaw waktu sin salatul duha. Bang mu makaw di mag-asur, bang lisag pila in sarayaw-rayaw. In sarayaw-rayaw waktu sin salatul duha, amu in masu'-masu' na, tumagna' na masu' in suga. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakadtu siya pa Quba. Kinaingatan natu' na bang hawnu in Quba, ha Madinah. Pagkadtu niya pa Quba, وجد الناس يصلون الضحى. Kita' niya nagsasambahayang duha, nakaawal in pagsambahayang. Biyandaan sila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi sin Rasul, صلاة الأوابين إذا رمضت الفصال. صلاة الأوابين إذا رمضت الفصال. In pagsambahayang duha, sabda sin Rasulullah, in salingkat-lingkat waktu niya, amu in bang masu' na in batu. Makauna yadtu amun sa ha desert yaun. May manga batu-batu sibi'-sibi'. Bang siya kugdanan na sin amu in pasu' parat sin suga, masu' na. In amu in unta' limuluku', di' niya na kasandalan pasal mapasu' na in haraghal niya, timindug na. Amu in waktu pagtitindug sin amu in unta' limuluku', amu yadtu in waktu isab sarayaw-rayaw hipagsasambahayang sin duha, kulang maglabi, lisag 10, lisag 10 tunga', pa lisag 11, dayn duun na maglamugay in amu in salingkat-lingkat sarayaw-rayaw waktu sin salatul duha. Na bang mu yan hinang, in iyan dayn ha manga salaggu'-laggu' ibadat hinangun. Dayn ha manga sunnah, amu in nakabutas, dayn ha fard, damikkiyan, wala' siyunnat in amu in magjamaa kaw dayn duun, amu in salatul istikhara. In salatul istikhara, in kahawpuan niya. In sambahayang salatul istikhara, sambahayang amu in pangayuun mu in labi marayaw hitakdir kaymu sin Tuhan. Bang awn duwa parakala' piyagduruwa-ruwahan mu, laung mu mangadji' kaw atawa kan tumulak. Naam, biya' nagduruwa-ruwa kaw, mag-utung-bisud kaw, tumulak kaku' atawa di', unu in labi marayaw kaku', yaun atawa in yadtu. Sambahayang kaw salatul istikhara. In sambahayang istikhara, sambahayang duwa rakaat. Pag-ubus mu sumambahayang sin duwa rakaat, hisugsug mu na in duwaa ini. Amu in hindu' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in duwaa sin salatul istikhara? Amu in mamung kaw, اللهم إني أستخيرك بعلمك، وأستقدرك بقدرتك، وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. Amu in hiruwa amu. In hati sin duwaa yadtu, اللهم إني أستخيرك بعلمك. Ya Allah, pangayuun ku kaymu in labi marayaw, hitukbal mu kāku'. Pangayuun ku kaymu, in piyuun mu kāku' in labi marayaw. وأستقدرك بقدرتك. Iban mangayu' aku dayn ha amu in kudrat, iradat mu. Naam. وأسألك من فضلك العظيم. Iban mangayu' aku dayn ha kalabbihan dayaw mu, ya Allah. فإنك تقدر ولا أقدر. Sabab in ikaw makagaus, in aku di' makagaus. وتعلم ولا أعلم. In ikaw makaingat, in aku wayruun panghati ku. وأنت علام الغيوب. Ikaw in makaingat sin ghaib katan. Ampa mu ngānan in hajat. Bang kaw imiyan, اللهم إن كان هذا الأمر. Ngānan mu na. Ya Allah, bang sawpama in parakala' ini, amu in pagtulak ku ini, pag-asawa ku ini, pagpangadji' ku ini, ngānan mu na in hajat mu. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي، أو اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي, hikarayaw kāku', في ديني, ha pag-agama ku, ومعاشي, ha kabuhianan ku, وعاقبة أمري, iban susungun parakala' ku, فاقدره لي, gantaan na kāku'. Tukbalan na kāku'. Bang hikarayaw. ويسره لي, iban palayu', paluhaya mari kāku'. ثم باركه لي، أو بارك لي فيه, papagbarakat kāku' in parakala' yan. Ampa mu sabbutun in lawan, اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر. Sumagawa', ya Allah, bang sawpama in parakala' ini, in pag-asawa ku ini, atawa kan pag-usaha ku ini, parakala' ini, hikakangi' kāku', في ديني, ha agama ku, ومعاشي, ha kabuhianan ku, وعاقبة أمري, ha susungun ku, فاصرفه عني, palayua kāku', واصرفني عنه, palayua aku dayn kaniya, واقدر لي الخير حيث كان, iban takdira kāku' in labi hikarayaw, hawnu-hawnu na siya, ثم رضني به, mahuli dayn duun, dihili aku kahimungtan, dihili aku contentment ha amu in dihil mu kāku', tiyakdir mu kāku' yaun. Naam. Na bang yadtu puas magsambahayang tiyaruwa mu na. Bang timagbak na pa pangatayan mu, gimaan na pangatayan mu, in yaun, dayn ha yadtu, na amuna, insya Allah ta'ala. Amuna. Na in salatul istikharah, amu yan in amu in kahan. Bang awn, yan duwa-ruwahan mu, atawa kan di' mu kaingatan bang unu in labi marayaw, sambahayang kaw salat al-istikharah, apala in duwa amu in nasabbut ku yadtu, insya Allah ta'ala, bang sawpama awn di' makahapal, na asal da maubus in lecture taniyu ini manjari ta tuwi sulat, insya Allah, pagsawsawhan natu'. In nasabbut ku yadtu katan, manga sunnat, wala' siyunnat in jamaahun mu, sarta' in manga sunnat nagkasabbut ku yadtu, awn waktu tartantu kanila. In lawan niya, awn manga sunnat isab, amu in wayruun waktu niya, manjari mu siya hitunay, hawnu-hawnu na. Naam. Hawnu-hawnu na bang man mu kunu' sambahayang ang manga waktu amu in piyanglangan, na amu na in manga wala' ku nagkasabbut dayn di, mabilang na siya dayn didtu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, balik yadtu sabbutun ta isab, in amu in parbahagian hikaruwa, amu in manga sambahayang sunnat, sunnat in jamaahun siya. Mataud sila ini, manga salatul idain, salat, maka taniyu insya Allah, salatul khawf, salatul idain, iban na sin kaibanan, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, mahuli bang awn pangasubu niyu, pangasubu kamu. Tahiyatul masjid, mayta'? Wayruun had niya. Pagsud mu, nagtahiyatul masjid kaw, nakaguwa'. Pagsud mu magbalik, nagtahiyatul masjid kaw, bilang. Isa. Mag-ayat, mag-Fatiha. Mag-Fatiha. Magsura, sa' na upu-upu. Na. Aw, papangasubu. Salatul witr, duha. Ya jamaah. Way na? بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم أعد علينا رمضان. اللهم أعد علينا رمضان يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يدرك رمضان في العام المقبل يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.